everybody is leftist when they are young. After that, some people grow up and some people refuse to. Karl Marx was supposed to be the biggest proponent of equality. Did you know he had a slave? No. Officially, he used her as a sex slave. He fathered a child who was kept in ignorance of the fact that Karl Marx is my father. उसको आपने भगवान बनाया हुआ है. Feminists are looking up to the person who refused that his daughters should study or work. Mahatma Gandhi, for example, was also blamed for such things. See, you call him Mahatma Gandhi, I call him Mohandas Karamchand Gandhi. There was a very nice statement, I don't know, was it Sarojini Naidu? She says कि for India it's a very costly affair to keep Gandhi poor. जब वो ट्रेन में जाते थे तो उनके लिए डब्बा खाली किया जाता था. The nation needed a poster child at that time. कहीं कोई डिबेट नहीं कर रहा है कि जो हमें आज़ादी मिली वो हमें बोस की वजह से मिली, गांधी की वजह से नहीं मिली. If somebody should be Mahatma, that should be Mahatma Bose. You have a Arvind Srinivas making Perplexity in US in California Mountain View, but Correct. not in India in Bangalore or in Gurgaon or Mumbai, wherever. People are very negative about Bharatiyas that make that choice. I had made that choice. Some of those choices are driven by purely infrastructure, physical infrastructure. Economic infrastructure was also better. अगर आज की डेट पे आपको बॉलीवुड में हीरो बनना है, यहाँ बैठ के तो आप बन नहीं सकते. आप मुंबई जा रहे हो, अगर आप इसलिए जा रहे हो कि मुंबई में जो हो सकता है वो दिल्ली में नहीं हो सकता. Why are we accepting US as a superpower today? Because of Hollywood, because of media, because of so on and so forth. Because there is also a feeling that if you will go to US, you will inherit US. And why do you have that feeling of US being attractive? Because of the way US is projected in media, in movies, news, culture, etc., etc. We missed out on the hardware wave, the software wave, the enterprise solutions wave, and then the social media wave. हमने कुछ नहीं किया, बैठे रहे. Consumer बन गए बस और लोगों को डेटा दे दिया. Exactly, लोगों को डेटा दे दिया और उसी सोशल मीडिया पे जाके उसी सोशल मीडिया को गाली दे रहे हैं. First of all, thank you so much, Anurag, for being here all the way from Mumbai. It's a pleasure to have you. I genuinely, from the ice-breaking session and even before that, was genuinely very curious to talk to you. अभी क्या होता है ना पॉडकास्ट में people sometimes become so generic कि फिर आप सोचते हो यार ये तो मुझे पिछले गेस्ट ने भी बोला था, अब मैं क्या ही करूँगा यहाँ पे ये बात सुन के फिर से, but you have to listen. But with you, it's like every time there was a new perspective or a POV. So kudos to you for giving us time. Like I genuinely have so many things in my mind that I want to talk about. And yeah, it's a pleasure having you here. In a lighter vein, so what you were saying, I always attribute this to my father. तो पापा जो है वो मेरा हमेशा कहा करते थे कि भाई वो उसूल ही क्या जिसकी कोई कीमत ना देनी पड़े. हाँ. So I don't know. I'm not saying that I'm a man of perfect principles, but जो principles हैं वो हैं. And I am very vocal about my principles. People like me for that, people hate me for that, and that's fine. I think that's the good part. If people are hating you also, that's a good part, that hate and love is coming all the ways. That means कि आपका POV बहुत strong है. I think especially in a country like India. In fact, हाँ मतलब a slightly deeper response to that is हम लोग unfortunately ना validation की दुनिया में रहते हैं. And then there are literally mechanisms, मतलब social media and this and that जो आपको validation थाल पे परोस रहे हैं. Exactly. I think as individuals and then collectively as a civilization, we need to stop needing validation. We need to stop dancing for the gallery. Right? अब चाहे वो भारत के बाहर की गैलरी हो, भारत के अंदर की गैलरी है. So I think we should be very self-assured, boss. I mean, देश कहाँ से कहाँ पहुँच गए पिछले मतलब 10, 15, 20, 30 सालों में. मतलब things have changed so much, but हमारा self-confidence आज भी 1970 में ही अटका हुआ है. And I think that is a big problem which as a nation we have to overcome. Yeah, and I think that's where actually I wanted to start this conversation from. Unfortunately, Western media has always, even now, has showcased India in such a bad limelight. ये elephants का देश है, ये फकीरों का देश है, यहाँ पे हमेशा poverty रहती है. They don't know what kind of things we are building. They don't know the infra we are building. They don't know the goddamn defense capability that was recently showcased in the globe. They don't know anything regarding to that. I can understand this POV अगर हम पहले अपने British वाले times में जाए or during the time of Mughals. But why even now you think personally that India is always put in a bad limelight by the Western propaganda?
So let me ask you this question. Are you asking why do Westerners put India down or why do we put ourselves down? I Because think I दोनों चीज़ें would हो रही हैं. I think I would like to start with the westerns first. So देखिए, एक तो racism is very inherent as part of certain cultures Yeah. and as part of certain religions. Hmm. जब आपको और ये राइट विंग लेफ्ट विंग की बात नहीं है, ब्लैक वाइट ब्राउन की बात नहीं है, राइट? द रूट्स ऑफ एक्सक्लूजन कम फ्रॉम सर्टेन रिलीजन्स. आपका धर्म आपको सिखाता है कि अगर आप ये नहीं हो तो आप गलत हो, राइट? तो कई धर्म हैं दुनिया में ऐसे. नाउ उसको इंस्टीट्यूशनलाइज किया जाता है पॉलिटिक्स में, हॉलीवुड में, मीडिया में, कॉरपोरेट्स में, हर जगह. जो फंडामेंटल रूट थिंकिंग है दैट इफ यू डोंट stick to these 10, 20, 50 rules, then you are a problem. Media is just internalizing and amplifying that reality. More recently अभी क्या हुआ है कि भारत जो ग्रो किया है वो बहुत ही अनप्रेसिडेंटेड रेट पे ग्रो किया है. इकोनॉमिक माइट देखिए, मिलिट्री माइट देखिए, फाइनेंशियल ग्रोथ देखिए लोगों की, and even more simply the level of self-confidence and self-assurance that we have. Right? My generation could not have the kind of career ambition that the current generation has, as an example. Things like these actually upset the Western establishment, जो status को maintain करना चाहता है. Now, अगर हम नया challenger हैं जो उनको competition दे रहे हैं, they will want to paint us in a bad light. They will say that India is a filthy country, Indians are filthy people, we don't respect women, we don't respect lower caste, so these are the very standard. मतलब अभी तो boring हो चुका है बस. मतलब यही चीज़ जो factually has been busted ages ago, right? यही stories चलती रहेंगी, बेचने वाला बेच रहा है, खरीदने वाला खरीद रहा है. But the good thing is आज के डेट पे there is the democratization of information. So if you have Twitter, if you have Instagram, if you're on YouTube, etc., you can provide an alternative point of view to people who are willing to actually search for the truth. And I think that's happening quite significantly even in the Western world now. Yeah, but I do feel, I don't know whether this is deep state या फिर ये क्या है इसका. There is still a bias even on social media, right? Just imagine अभी everyone is talking about Donald Trump and everything जो भी वो कर रहे हैं. He was also banned on X or formerly Twitter for a long time. वो तो उनके दोस्त ने अब खरीद लिया, now the ban has been lifted. But you see things like this so often that hate speech आ गई कहीं से. There is usually one side. Either you see a left, either you see a right, especially on a social media. Whether it's algorithm bias, वो क्या है, but like how do these things actually work? So देखिए, I am personally a freedom of speech absolutist. Right? I am an absolutist. But with the right that you have to say whatever you want to, you also have the responsibility for its consequences. Whether it's legal consequences, social consequences, or whatever it is. The bias that exists is a bunch of voices, primarily leftist in its leaning, or democratic, I would not say leftist as much, democratic in its leaning, so it's intolerance in its purest form, right? Which is to say, hey, I have this point of view. If you have a different point of view, I will interrupt you or cancel you. If I can't interrupt or cancel you, I will slander you, right? That bias comes into the algos that are built, that comes into the articles that are written, that comes into conversations that are had, etc., etc. I think what's happening globally now is the people that were actually victimized, whose voices were shut up, those people are standing out and say, "Bhai, मैं क्यों नहीं बोलूँगा?" Right? Just because I'm black, you can't shut me. Just because I'm a conservative, you can't shut me. Just because I'm a traditionalist, you can't shut me. Just because I'm pro-industry or pro-nation, you can't shut me. Right? And the good thing, I think, which has started happening now in the last few years, ये जो woke culture था, जहाँ पे woke culture strong था, especially a few universities, right? वहीं पे ये woke culture is starting to break down already. So it was a flash in the pan.
You see, woke culture is fundamentally attractive when you're young But why is that? because you're more romantic about life, and I don't mean romantic from a from a romantic partnership sense, But but you're does- more bohemian, right? You like ideas, you like ideals. Why? Because you don't have to deal with the reality, right? Your parents are paying for your food and your college fees. You don't have to take responsibility, etc. So आप idealist हो, आप ये सोचते हो कि दुनिया ऐसी होनी चाहिए, देन रियलिटी हिट्स यू कि नहीं, दुनिया तो ऐसी है नहीं है, दुनिया तो वैसी है, अब मुझे उस वैसी दुनिया के साथ डील करना है. So, like it said quite famously, right? Everybody is leftist when they are young. After that, some people grow up and some people refuse to. Right? Very true. And that's just the reality of life. So, it is very natural Yeah. for it is very natural for any conglomeration of youth, and it just happens to be universities. It is very natural for any conglomeration of youth to tilt towards idealism rather than realism. Right, and I think we're seeing that as a phenomena. I mean, I personally know a bunch of friends that were more left-leaning in our youth, and as we've grown up, I can see their natural evolution. Like nobody sat and explained it to them, but they realized कि यार मैं इतना पैसा कमा रहा हूँ, तो उससे मेरा भला मेरे फैमिली का भला हो, मैं किसी और को क्यों दे दूँ? Which is I think the fundamental root of Marxism. I think that is the, this may turn out to be political, but आपको ऐसा नहीं लगता अनुराग कि this is the case with every leftist, that they might be trying to sell that leftists believe in, equality, everything should be equal. फोन आप एप्पल का यूज करते हो, गाड़ी आपकी मर्सिडीज या BMW होगी, फ्लाइट आपको एकदम फर्स्ट क्लास चाहिए. Then why to pretend or to sell this narrative to people, especially young people, कि you have to be a leftist? Equality, हर जगह. You see, I am a big believer in equal opportunity, not equality. Yeah. Right. आपको और मुझे जो है सेम अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए. आउटकम हमारे स्किल पे, हमारे एंथुजियाज्म पे डिपेंड करता है, हमारे प्रायोरिटी पे डिपेंड करता है, राइट? बट लेट मी आंसर दिस क्वेश्चन बिकॉज यू टॉक्ड अबाउट मार्क्सिज्म एंड Karl Marx was supposed to be the biggest proponent of equality. Did you know he had a slave? No. Officially. He not just had a slave, he used her as a sex slave. And he fathered a child, Fred Dumuth, I think his name was. He fathered a child who was kept in ignorance of the fact कि Karl Marx is my father. मरते मरते Karl Marx ने उसको बताया कि एक्चुअली मैं तुम्हारा बाप हूँ. उसको आपने भगवान बनाया हुआ है. I'll tell you more interesting stuff about Karl Marx. Karl Marx has had daughters. He forbade them to study and have their own careers. Imagine, the leftist movement and the feminism movement has been closely intertwined. Feminists are looking up to the person who refused that his daughters should study or work. He forbade that they can have love marriages. I mean, please look this up, right? This is his own biographer, right? Yeah. He forbade that they can have love marriages. One of the daughters fell in love with somebody who was not a big, he was not very successful, and obviously he wanted, despite Marx being a Marxist, he wanted his daughters to marry rich guys. So his girl had a liking for somebody with a person who wasn't as prosperous. So Karl Marx ने मना कर दिया, शादी नहीं करोगे. आगे जाके ये बंदा जो है, इसने पैसा कमाया, politically भी बहुत active हो गया, and he became rich. Karl Marx's own daughter, biological child, started, being kept by that guy. And when the breakup happened, she actually committed suicide. Right? So why am I telling you these couple of stories? When Marx talks about equality, right, that's a slogan. That's not what he practices. When Marx talks about feminism, that's a slogan. That's not what he practiced in his own life. Yeah. When Marx talks about equal rights as far as I benefit, not equal rights if you benefit. So there is a lot of inbuilt hypocrisy in Marx's own life. In fact, I'll tell you another statement that Karl Marx's mother made. हम लोग भारत में बोलते हैं ना कि हर माँ को अपना बच्चा बढ़िया लगता है, सुंदर लगता है. Karl Marx की मदर ने स्टेटमेंट मारा, and I'm quoting it verbatim translated. So Karl Marx had written this book called Das Kapital. Yeah. Capital. She said, instead of talking about capital,
I wish my son had it. Right? What a roast. What a roast. What a roast. And your own Genuine mother roast. is giving you that roast. Now you're edifying this kind of a guy. I just don't get it. Yeah. कि बस आप basic history भी नहीं पढ़ रहे हो. But don't you think यहाँ पे मेरा है कि all this revolutionary leaders to some extent, not everyone, are hypocrites. For example, we talked about Karl Marx here and all kind of things he did, girls and everything, and his own mother said these things about him. Mahatma Gandhi, for example, was also blamed for such things. He used to eat non-veg, used to sleep with girls to test his chastity. कि मैं ब्रह्मचारी हूँ, मुझे टेस्ट करना है ये कि मैं ब्रह्मचारी हूँ या नहीं हूँ. So when you put that into context, then it puts a whole thing कि whosoever is creating the leftist or rightist movement, is there a huge probability that they are going to be a hypocrite themselves? See, you call him Mahatma Gandhi, I call him Mohandas Karamchand Gandhi. Yeah. Right? Yeah, I think that is by mistake actually. I always say Gandhi. I don't know why I used Mahatma. No, but that's fine. But again, there is, I think this whole topic of hypocrisy has been beaten down to death quite significantly, right? Mohandas Gandhi ke values on multiple fronts, right? There was a very nice statement, I don't know, was it Sarojini Naidu? She says ki for India it's a very costly affair to keep Gandhi poor. राइट बिकॉज उनके जब वो ट्रेन में जाते थे तो उनके लिए डब्बा खाली किया जाता था. हर स्टेशन पे 50 लोग के लिए 500 लोग के लिए समोसा चाय का इंतजाम हो रहा है, सो ऑन सो फोर्थ, राइट? सो इट वाज ग्रेट ऑप्टिक्स मैनेजमेंट एंड आई थिंक मे बी एज अ नेशन वी नीडेड इट देन. I won't say we as a nation needed it, but the nation needed a poster child at that time. And obviously the Brits would have preferred a poster child that is the least confrontationist, right? See, I know you are not, but I'm old enough to have met people who were freedom fighters in my youth. बहुत clearly इसमें किसी कहीं कोई डिबेट नहीं कर रहा है कि जो हमें आज़ादी मिली वो हमें बोस की वजह से मिली, गांधी की वजह से नहीं मिली. If somebody should be Mahatma, that should be Mahatma Bose, right? But narrative में Subhash Chandra Bose was wiped out. Mohandas Gandhi was propped up as a Mahatma. Inbuilt hypocrisy exists because there are buyers for that hypocrisy. To use today's language, hypocrisy is the filter that you use on your image. आप उसको सेपिया भी कर सकते हो, आप उसको ये भी कर सकते हो, वो भी कर सकते हो, right? And why do people like hypocrisy? Because it aligns with their internal imagined narrative, right? If I like Aftab must be a nice guy. Therefore Aftab is a nice guy. Now that could be Mohandas Gandhi, that could be Karl Marx, that could be anybody. Second is there would be an internal cognitive dissonance within people to accept कि नहीं यार, this is actually not a nice guy, but I like him, which means I might not be a a nice guy. तीसरा, people want the easy way out. आपको लोगों के TLDR में इंटरेस्ट है, लोगों में इंटरेस्ट नहीं है, राइट? आपको लोगों के प्रोफाइल में इंटरेस्ट है, उनकी रियलिटी में नहीं है, राइट? क्योंकि टाइम भी कहाँ है किसी के पास कि जब कोई ओपिनियन फॉर्म कर रहे हो तो आप 10 किताबें पढ़ो, आप 50 लोगों से बात करो. nobody wants to do that, right? Everybody wants the path of least resistance to latch on to an ideology or a point of view. So whatever looks cool or sounds cool, they align to it. Yeah, they say right wing is very cool nowadays for some people. That has happened. Yeah. Especially if you see social media. Yeah. I would think so, yeah. And I think we were talking about social media here. जो algorithm bias है, why it has been like this कि it's your politics, religion, hardcore murder, or even sexuality. All these things are always put to the maximum reach. अगर आप in reels के, in posts के, if you see the analytics of it also, it has the maximum amount of shares. That means that people are also sharing this content. So why this kind of algorithm bias exists? क्योंकि at the end there is this algorithm that is promoting it or showing it to people. Why is it that? I would think it is about the economics of provocation, right? Provocation gets more eyeballs than depth, right?
bad news gets more eyeballs than Good news. good news, right? And so on and so forth. So there is a certain responsibility that a consumer should take. There is a certain responsibility that the social media industry should take, or a creator should take, or whatever it is, right? We are having this conversation now. अगर बैठ के मैं 4 लोगों को गाली देना शुरू करूं, तो वो जो 30 सेकंड का रील है वो हिट हो जाएगा, राइट? अब वो मुझ पे डिपेंड करता है कि मुझे 4 लोगों को गाली देना है या नहीं देना है, एंड व्यूअर पे डिपेंड करता है कि बस उसको कोई मीनिंगफुल कंटेंट देखना है, मीनिंगलेस कंटेंट देखना है, राइट? So I think social media companies are incentivized purely economically, right? Because if it is a provocative piece of content, then I'll watch it multiple times. I'll send it to 10 different friends. I'll hit like, share, subscribe to it, blah, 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 blah. So therefore, a social media company says, let me do it. Now, what makes it even more interesting is the political angle to all of this. So one is the economic angle. The political angle, by virtue of coming from California, by virtue of being self-proclaimed progressives, etc., etc., there is a certain subconscious bias that gets built in, which is where the problem kicks in, right? I personally don't consider you progressive if you're blocking out anybody else's point of view. Like I said, I'm a freedom of speech absolutist. So for me, it is very interesting to see a lot of people who call themselves progressive, who actually consider it okay to not let others speak. I mean, cancel culture as an example, right? It is so dangerous कि आप मानने ना मानने की बात नहीं है, आप किसी की बात सुनना ही नहीं चाह रहे हो. It's a huge problem. So don't you think Ranveer's case was the classic example of कि मैं किसी की freedom of speech रहने नहीं देना चाहता हूँ? You have the whole media, you have everything around you. Now those guys are obviously coming back and getting back to their businesses. But for like almost a month, इन लोगों के पीछे सारी दुनिया पड़ गई. तो वहाँ पे this particular logic of freedom of speech was failed. Do you think that? No, absolutely not. So in fact, as I started, freedom of speech has two components. A, you have the right to say what you want to. B, you have the responsibility for consequences. ठीक है? I don't want to make a value judgment on what Ranveer Allahabadia said was right or wrong. I may not have liked it. I may have found it distasteful, but that does not take away his right to say it. At the same time, he should have thought through the consequences कि भारत जैसे देश में जहाँ पे माँ बाप की पूजा की जाती है, मातृभक्ति, पितृभक्ति is a part of our culture, and we don't stop at माता पिता, right? पूर्वजों तक जाते हैं हम लोग तो बस, right? वहाँ पे आप इस टाइप का कुछ बोल रहे हो और उसका कोई बैकलैश नहीं होगा, वो तो बहुत ही, I would say, बहुत ही limited thinking है. But then the state going against you, was that justified? See, that I don't know, right? That's a question of law. I mean, I don't understand law as well. It is, what is a state at the end of the day, right? A state is a conglomeration of its people, right? वासियों का मिश्रण है जो देश है, right? तो अगर आप ऐसा कुछ बोल रहे हो जो citizens को acceptable नहीं रहेगा, जिसकी वजह से backlash होगा, you see, there are multiple units of governance, so to speak, right? Family is a unit of governance, right? A municipality is a unit of governance. A state is a unit of governance. The city, the country is a unit of governance, right? If you come and harm my family will come after you, right? Similarly, if you harm my nation, or if you harm my society or sentiments or whatever it is, then everybody will come after you. The mechanism happens to be the police or lawyers, courts, etc., etc., right? Now that's a different question altogether. I wish I understood law better. What my limited view on not just this particular case, but any of these cases is, you do be respectful, be conscious, be self-aware, be aware of the room you're in, the environment you're in. So as a nation, we talk too much about rights. We don't talk enough about responsibilities, right? The question is not, and to me there are both questions. The question is not, should an individual have a right to say what he wants to? Should he also have the responsibility to think about what he's saying? Right? And I think the minute you start framing it from a responsibility perspective, very often these very people may not be able to say the things that they're saying today. But वहाँ पे उनका freedom of speech नहीं जा रहा है.
फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं जा रहा है. फ्रीडम ऑफ स्पीच इंक्लूड्स द राइट टू बी स्टूपिड, or the right to be ridiculous, the right to be weird, the right to rebel, the right to not ally, right? And we are the largest nation in the world that actually allows all of this, right? Freedom का मतलब ये नहीं है कि मैं कपड़े उतार के नंगा सी बीच पे दौड़ूं, right? I could say, boss, मेरा freedom है कि, you know, I'll tell you, let me be ridiculous for a second, right? I could say my freedom is to not wear any clothes, or I could take a leftist view. I could remove all my clothes and say I identified as well dressed. You have to compliment the suit that I'm wearing in my own deluded imagination. Right? I have a responsibility towards my fellow citizens, especially if you are a voice that matters. See, I'm not a voice that matters. You're a voice that matters. Any celebrity, any YouTuber, any Bollywood hero, heroine, any newspaper, newscaster, blah, blah, blah. There has to be a strong element of social responsibility and responsibility towards the civilization. Right? I would rather have a conversation on the responsibility rather than the right. Got it. And I wanted to move towards the current scenario, Abhi. What happened in Operation Sindoor. So this is related. Why I'm mentioning this is because now we have talked about algorithm bias and Western propaganda. I think, I don't know कि ये geopolitically कैसा था. Army and the armed forces have in fact showcased everything literally to the world so well that even the Western media cannot deny it. I didn't see a harsh post from New York Times or the Guardian able to, you know, dissect from this fact कि ये इंडिया ने नहीं किया था. चाहे वो आपके PM की pinpoint speech हो. Right. I am not a Modi Bhakta or a BJP Bhakta here to all the people who will now frame me like that. Whether it's your PM speech or whether it's the press conferences that were done one after the another for a week or so, pinpoint accuracy. And I personally think that here India won the narrative war, जो कभी नहीं जीत पाता था. Correct. हमेशा हारता था. Absolutely. Yeah. How do you see this yourself as well? So, look, before I start with my response, right, one thing which, you know, I want to put it out there. Yeah. I think we as Indians, as Bharatiyas, we take our caretakers for granted. I honestly feel each of us, आप जो भी कर रहे हो, whoever is watching this video on YouTube, pause मार के एक आप छोटा सा एक आप अगर नास्तिक भी हो, चार्वक भी हो, right? Don't भगवान को आप you know ये मत करो. You don't have to pray. But एक मन में एक थैंक यू बोलना चाहिए to each and every फौजी. Each and every फौजी. आज के डेट पे बॉस अगर कोई बोल रहा है कि मेरे पास इतनी अपॉर्चुनिटी है देश में, मैं हर तरह की नौकरी कर सकता हूँ, पैसा कमा सकता हूँ, बढ़िया कपड़े पहन सकता हूँ, बढ़िया गाड़ी चला सकता हूँ, दिस एंड दैट. आज के डेट पे जो बंदा, एनी पर्सन, आदमी, औरत, whatever, anybody that is taking a call today to say कि boss, I will go and serve on the border, hats off to them. Seriously. So I think first credit should go there. Second credit, I think, should go on our handling of the situation, right? I've always said this openly. Some people love me for it, some people hate me for it. But भारत के पास नैरेटिव बिल्ड करने की कैपेबिलिटी हिस्टोरिकली कहीं थी ही नहीं. हमको कोई नैरेटिव बिल्ड नहीं करने देता था. दूसरा, हमें खुद में ही इतना विश्वास नहीं था कि यार अपनी सच्चाई बाहर रखें. Even when we were rich. At any point. अब हिस्टोरिकली देख लीजिए पिछले 50-60 साल, 70 साल, हमको यही लगता रहता था कि वो हम ही गरीब हैं, हम बेवकूफ़ हैं, हम ये हैं, हम वो हैं. राइट? वी यूज्ड टू एंजॉय आवर ओन पॉवर्टी पॉर्न. राइट? वी आर द बिगेस्ट परपेट्रेटर्स of our misfortune, right? We create terrible situations for ourselves and then peddle it, right? This was handled so beautifully, whether it was the press conferences, whether it was the framing of, who all gave the press conference, right? Whether it was, the honorable prime minister's speech, if you listen to Modi ji's speech, उसमें एक शब्द ज़्यादा नहीं था, एक शब्द कम नहीं था. Yes. Down to the word. That line especially कि सिंदूर मिटाया था, हमने टेररिस्ट के कैंप्स को ही मिटा दिया, उजाड़ दिया. That word itself is so powerful. Correct. A leader of your country is saying this. Yeah. When US is there actually.
I mean, talking about words, there were so many hidden references, right? I mean, the Patal reference, Yeah. right? Which is why I was saying na, ki every word was so well selected, so precise, so surgical in its strike, you know. I think that was beautiful. Now, TK, different world leaders would want to have their own point of view. You see, at the end of the day, what happened was Bharatiya domestic weaponry and, of course, Israel and Russia's supply to us. It really broke the back of, a whole bunch of other countries that claim supremacy and primacy when it comes to the arms race, right? Which is also why their media would find it very difficult to swallow what actually happened. उनको ये, see, nobody wants to stand up and say, अरे बॉस, हमारे weapons के against Indian weapons या Russian weapons या Israeli weapons काम कर गए, right? हमने जो मिसाइल भेजा था, ड्रोन भेजा था, वो, when I say, I mean the Western world, let's say, or the Chinese or whatever, कि बॉस, we got blocked by something that was made by a bunch of, low caste vegetarian Indians, let's say, that mentality, that's the mentality, right? So narrative तो हमेशा ये रहेगा कि नहीं actually ये तो हुआ ही नहीं, right? So अभी भी you think there will be because being Delulu comes in multiple ways, right? And the point about being Delulu is, as we say, Delulu is not a Solulu, right? अब इसलिए कौन समझा इन लोगों को कि बस the fact is actually out there, और आपको टाइम भी नहीं लगेगा, राइट? आपको ऐसा नहीं कि लाइब्रेरी में जाके कोई किताब निकालना है, राइट? आपको इंटरनेट ब्राउज करना है, आपको अपनी आंखों से फोटोज देखना है, राइट? बट you see, I'll move into something interesting from here. When you look at a whole lot of mental disorders, right? So the American Psychiatric Association, or whatever it is called, they published the list of disorders. One of the most active symptoms of those disorders is called the 4Ds, right? First is denial. Second is dilution. Third is deflection. And the fourth is diversion, right? And if you look at the chronological response to Operation Sindoor, the Western media has followed each of these 4 steps to the T. Now, I'm not joking. I mean, you should Google it up. I mean, the whole... So I think, you see, like there are individuals with disorders, it could exist collectively as well, right? As societies as well, right? And like we Indians, I believe we suffer from PTSD, right? Similarly, a large part of the world could suffer delusions. I'm saying at a social level, not at an individual level. Right? I mean, if you read the books in the UK around colonization, what they are taught is so far away from the truth. उनका जो national curriculum on history है, right? They come to India or they look at India thinking कि बॉस हमने तो भारत का उत्थान किया है. We did a favor by going and ruling these monkeys for 200 years. ऐसा सोचते क्या उनको सिखाया जाता है? When they start writing, when they start thinking, when they start engaging on social media, when they go to the workforce, these are the beliefs they're walking around with. They have been told that Kohinoor was given as a gift to United Kingdom. Exactly. है ना? Yeah. Perception है. Yeah, absolutely. वो कोई नहीं बताएगा वो लिया कैसे गया था, जोर जबरदस्ती से लिया गया था. Yeah, and look, on this particular issue, because I co-founded India Pride Project, I can tell you, there are so many people. अब जैसे इंडिया प्राइड प्रोजेक्ट, जस्ट टू गिव यू अ क्विक बैकग्राउंड, कि हमारे जो भारत की मंदिरों की मूर्तियां चोरी हो जाती हैं, कोई भी आर्टिफैक्ट चोरी हो जाता है, देयर इज अ होल मूवमेंट टू चेंज द नॉर्मल फ्रॉम सेइंग कि यस इट शुड बी आउटसाइड भारत टू सेइंग नो, ये भारत में वापस आना चाहिए. हमारी जी मूर्तियां जो हैं वो हमारे दर्शन के लिए हैं, आपके प्रदर्शन के लिए नहीं है. बहुत सिंपल है, राइट? एज आनंदा जी सेज, शी पुट इट सो नाइसली, history belongs to its geography. That's what India Pride Project is all about. अब जो म्यूजियम है वो हमारे मंदिरों से मूर्ति चोरी करके लेके गए हैं,
वो ये भी नहीं बोल रहे कि हमारी मूर्ति है, वहाँ पे लेबल में लिखा हुआ है कि ये भारत से आती है, राइट। तो मूर्ति दीवार पे है, उसके नीचे म्यूजियम लेबल बढ़िया सा ब्रास का एक प्लैक लगा हुआ है जो बोलती है कि बॉस हम यहाँ से लेके आए। अब उनसे पूछो कि बॉस आपको परमिशन किसने दी, वो बात ही नहीं करना चाहते हैं। और यही लोग हैं कंसेंट की बात करते हैं, राइट, कि एवरीथिंग एल्स नीड्स कंसेंट एक्सेप्ट दैट व्हेन वी स्टील फ्रॉम यू, राइट। माय ग्रैंडफादर हैड अ स्पीयर, योर ग्रैंडफादर हैड अ गन, देयरफॉर व्हाटएवर योर ग्रैंडफादर डिड वाज राइट। मतलब इमेजिन वी आर सिटिंग इन एन एज 70-80 years after the United Nations was formed, and there are people who still believe that might is right. And when I say people, I literally mean that is the official stand of nations. Yeah. Ki we were stronger than you, therefore whatever we did was right. But I have a thing regarding arty crafts, and I think this is coming from a young perspective यहाँ पे, and I want to ask this openly because there are people जो ऐसे who's coming from the young slot, वो ऐसे पूछना भी चाहते हैं कि okay, there is a मूर्ति जो यहाँ पे नहीं है, अब किसी और देश में है और कहीं और है, वो उसे हमें इंडिया में वापस लाना चाहिए, या हमें उन चीज़ों को ढूंढ के अपनी एस्टैब्लिश जगह पे रखना चाहिए। ठीक है। But how does that impact us now? Because if that has happened in history, why bringing a murti back now in this current time to my country? How it will impact me? What will it change? तो देखो यार, there's a couple of things here, right? One is symbols matter. Why do symbols matter? You see, in the old age, जब wars, battles वगैरह होते थे, तो लोग क्यों कहते थे कि बस झंडा गिराओ, right? If your army is fighting with my army, my objective should be to fell your flag, your objective should be to fell my flag. झंडा जो है वो मतलब 4 फुट का कपड़ा है, right? But as a symbol that is important. Across the globe, you cannot misutilize, let's say, a flag today, right? Similarly, for our civilization, murtis are our symbols of our civilization, right? And basic कायदे की बात, so एक तो ये है कि अगर हमें अपनी civilizational value, civilizational pride, civilizational culture reclaim करना है, तो civilization symbol भी reclaim करना पड़ेगा. It's as simple as that. How can I have pride in my civilization if I don't have symbols of it? Or more importantly, if somebody else took away my symbols. Right? दूसरा, जो लोग, and I'm not saying only young people, right? Even a lot of older people have the same argument कि बस मूर्ति तो वहाँ पे है, तुमको क्या तकलीफ है? They also say कि नहीं, वहाँ पे तो देखो यार AC में मूर्ति है, लोग कितने लाखों लोग उसको देखते हैं, उसमें सफाई होती है, this and that, right? I have a simple response कि बस अगर मैं आज आपकी मदर को किडनैप कर लूँ और मैं आपको अश्योरेंस दूं कि बस आपकी अम्मा जो है वो एसी के रूम में रहेगी, बढ़िया नौकर चाकर रहेंगे, बढ़िया उनको खाना मिलेगा, मैं उनको पिक्चर दिखाऊंगा, आई विल टेक केयर ऑफ हर, बट आई वांट टू किडनैप योर मदर, विल यू बी ओके विद इट? Obviously no. व्हाई? आई एम सेइंग आई विल टेक गुड केयर ऑफ हर ना. But this is to a direct personal relationship. एग्जैक्टली. वैसे ही हमारे देवी देवताओं के साथ हमारा पर्सनल रिलेशनशिप है. जो मेरी कुल देवी हैं वो मेरे कुल की देवी हैं, वो आपके बाप की जागीर नहीं है, राइट? मेरे कुल की देवी हैं. जब मूर्तियां मंदिर में बिठाई जाती हैं तो उनकी प्राण प्रतिष्ठा होती है. प्राण प्रतिष्ठा क्या होती है? यू आर एक्चुअली गिविंग लाइफ. वो पत्थर नहीं है, वो धातु नहीं है. इट्स नॉट अ पीस ऑफ स्टोन और मेटल, राइट? उसमें प्राण जो है वो डाला जा रहा है. इट इज अ लिविंग ऑब्जेक्ट टू मी. मैं मंदिर जाके वार्तालाप क्यों करता हूँ? मैं बात क्यों करता हूँ भगवान से? मैं उनसे कुछ मांगता क्यों हूँ? मैं उनको धन्यवाद क्यों देता हूँ? मैं पागल हूं कि वो पत्थर को मैं थैंक यू बोल रहा हूं, राइट? फॉर अस, एंड ये मेरा बिलीफ नहीं है, ये एज पर लॉ, एज पर सुप्रीम कोर्ट, ये एक वैलिड लाइन ऑफ थिंकिंग है कि प्राण प्रतिष्ठा होने के बाद उस मूर्ति में जीवन है, जान है, प्राण है, राइट? इसलिए तो मैं बात कर रहा हूं, राइट? मैं रोड के पत्थर से बात करूंगा तो कोई बोलेगा पागल है, राइट? अगर मेरी देवी देवता है, उनसे मैं बात कर रहा हूं, इट मीन्स इट इज समथिंग मोर देन अ पत्थर. अगर कोई उसको लेके जाता है तो वो किडनैपिंग ही है, क्योंकि उसमें प्राण है. देन पीपल से कि नहीं, मूर्ति बोल थोड़ी ना सकती है, मूर्ति दौड़ थोड़ी ना सकती है. ठीक है जी, 6 महीने का मेरा बच्चा है, वो भी बोल नहीं सकता, दौड़ नहीं सकता, तो आप उसको लेके चले जाओगे?
उठ नहीं सकता, बैठ नहीं सकता, तो आप उसको किडनैप कर लोगे, बिकॉज द लॉजिक इज द सेम, राइट? सो आई थिंक मतलब एज अ सिविलाइजेशन वी हैव टू बी मच मोर बोल्ड अबाउट व्हाट बिलोंग्स टू अस एंड क्लेम इट बैक. एंड जैसे जैसे हमारा देश केवल इकोनॉमिकली नहीं, जियोपॉलिटिकली स्ट्रांग हो रहा है, ये सब एट सम पॉइंट और द अदर आएंगे. और ये एक दो मूर्ति से नहीं होगा कि हम भिखारी के जैसे डॉक्यूमेंट लेके चले गए कि देखो सर प्रूफ, ये प्लीज वापस कर दो. वैसे नहीं होगा ये. दिस विल हैपन इफ इट बिकम्स अ मूवमेंट एंड इट हैपेंस ऑन मास. ये स्केल वाली चीज है, ये नहीं कि बस 10 मूर्ति हमने मांगी, आपने 10 मूर्ति वापस कर दी. तो अपार्ट फ्रॉम मूर्ति देन यहाँ पे फिर जो चीज़ नेक्स्ट आती है वो है फिर मंदिर साहब के. जैसे ये डिबेट तो अब सेटल हो चुकी है, इस पे कुछ है भी नहीं. सुप्रीम कोर्ट इन्वॉल्व था राम मंदिर के मैटर में. आप देखिए, अब आप राम मंदिर का मैटर देखिए, उस टाइम पे एक बहुत बड़ा स्लॉट आ गया था ये बोलने के लिए कि इसकी जगह कुछ और बनवा दिया होता, इसकी जगह वो कर दिया होता. वैसे जिन लोगों को नहीं पता है, वैसे ये मंदिर जो आपके भक्तजन है उनके पैसों से ही बना है, उनके दान से ही बना है राम मंदिर. बट इसमें मैं यहीं पे एक अनबायस्ड होकर फिर से ये सवाल पूछना चाहूँगा. आर्टिकल्स का आपने बता दिया, तो क्यों एक हिंदू के लिए या फिर एक ओवरऑल एक सिविलाइजेशन के लिए जो भारत है, अपने मंदिर लेना वापस ज़रूरी है? सर देखो, जो भी ये लॉजिक देता है ना कि यार वहाँ पे स्कूल बना दो, अस्पताल बना दो, द सिंपल रिस्पॉन्स टू देम इज कि यार ठीक है, तुम अपने घर की चाबी दो मुझे, मैं वहाँ पे बना देता हूँ अस्पताल, वहाँ पे स्कूल खुलवा देता हूँ, राइट? आपको मेरे ही मंदिर, मतलब इतना बड़ा देश है, इतनी खाली जगह पड़ी है, आपको मेरे ही मंदिर में स्कूल और अस्पताल क्यों बनवाना है? सो आई थिंक वी शुड क्वेश्चन द इंटेंशन ऑफ पीपल हु मेक दीज काइंड ऑफ स्टेटमेंट्स, कि आपकी मंशा क्या है जिसकी वजह से आप केवल मेरी जगह हथियाना चाहते हो. दैट इज अ क्वेश्चन वी नीड टू हैव. क्या आप एंटाइटल्ड हो? क्या आप एक्सक्लूजनरी हो? क्या आप रूड हो? राइट? बिकॉज अनलेस यू आर एंटाइटल्ड, अनलेस यू आर एक्सक्लूजनरी, unless you don't want to victimize the other person, you cannot make a statement कि मंदिर की जगह स्कूल बनाओ. और फॉर दैट मैटर, मैं तो बोलता हूँ मस्जिद की जगह, गुरुद्वारा की जगह, चर्च की जगह. मैं तो खड़ा होकर नहीं बोल रहा हूँ कि बस मस्जिद और चर्च की जगह स्कूल खुलवाओ, राइट? आप क्यों बोल रहे हो कि मंदिर की जगह स्कूल खुलवाओ? नाउ कमिंग बैक टू व्हाई शुड वी मंदिर हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है? ठीक है, एक चीज जो मैं हर भारतीयों को तो लार्जली समझ में आता है, थोड़े भूलते जा रहे हैं. वन थिंग वी हैव टू रिमेंबर बॉस, मंदिर जो है वो प्राणा का स्थल नहीं है. इट इज नॉट ओनली अ प्लेस टू प्रे. मंदिर जो है, दे वर मेंट टू बी कल्चरल सेंटर्स. वहां पे एजुकेशन होता था, आर्ट होता था, मार्केट्स लगते थे, वो फाइनेंशियल सेंटर होता था, क्लियरिंग हाउस होता था डिस्प्यूट्स के लिए, एंड वहां पे प्रार्थना भी होती थी. सो मंदिर जो है वो कम्युनिटी सेंटर है, रिलीजियस प्लेस नहीं है केवल, राइट? अब हुआ ये आप सिर्फ हिंदू मंदिरों के कह रहे हैं, बाकी रिलीजियस प्लेसेस के लिए आप नहीं? आई वाज कमिंग टू दैट. ये केवल हिंदू मंदिरों की, मैं हिंदू हूं तो हिंदू मंदिरों की बात कर रहा हूँ, राइट? अब हुआ ये कि पहले जब मिडिल ईस्ट से जो रेडर्स आए, जो यहाँ पे बस गए इवेंचुअली, एंड यू नो इट इज अ पैरासिटिकल थॉट, ऑफ कोर्स दे कॉल देमसेल्व्स कि हम भी अभी इंडियन हो गए, भारतीय नहीं बोलेंगे ऑफ कोर्स अपने आप को, राइट? उनके लिए इट इज अ प्लेस ऑफ वर्शिप विच इज रिस्पेक्टेड. जो क्रिश्चियंस हैं उनके लिए चर्च इज अ प्लेस ऑफ वर्शिप विच इज रिस्पेक्टेड, राइट? तो अनफॉर्चुनेटली नैरेटिव ये बन गया कि मंदिर इज ऑल्सो अ प्लेस ऑफ वर्शिप, क्योंकि उनके दिमाग में अ प्लेस ऑफ वर्शिप वॉज टैग्ड विद अ यूनिटरी पर्पस, कि जहां पे पूजा हो रही है वहां पे पूजा ही हो रही है. मंदिर जो है वहां पे कई चीजें होती हैं, वो लाइक आई सेड वो कम्युनिटी सेंटर है. वहां पे मुंह दिखाई भी हो रहा है, श्राद्ध भी हो रहा है, राइट? मंगलवार को या बृहस्पति, मतलब डिपेंड, मंदिर पे डिपेंड करता है. वहां पे हाट भी लग रहा है, राइट? वहां पे यू नो इनफॉर्मल डिस्प्यूट्स भी डिस्कस हो रहे हैं, सब कुछ हो रहा है वहां पे, राइट? सो जो समाज का सेंटर है, उस सेंटर को आपने डिस्ट्रॉय कर दिया, तो समाज को डिस्ट्रॉय कर दिया, राइट? हम लोग यहाँ दिल्ली में बैठे हैं, अब चाहे दिल्ली में हो या कहीं भी हो, कुछ भी हो, राइट? आप क्यों बोलते हैं कि हमारे लिए पार्क होना जरूरी है, हमारे लिए कोर्ट होना जरूरी है,
हमारे लिए रेलवे स्टेशन होना ज़रूरी है, क्योंकि देयर इज़ अ फंक्शनल यूटिलिटी. मतलब यहाँ तो मैं धर्म की बात कर ही नहीं रहा हूँ. तो आप कह रहे हैं मंदिर की एक फंक्शनल यूटिलिटी है. मंदिर वाज मेंट टू हैव अ फंक्शनल यूटिलिटी. पहले तो जो भी बाहर से आए उनको ये फंक्शनल यूटिलिटी समझ में ही नहीं आई. उसके बाद उन्होंने हमारे लोग को कन्विंस कर दिया कि नहीं जी, फंक्शनल यूटिलिटी तो है नहीं. राइट. You remember, see, please understand that what colonialism was when colonialism was brought in, it brought in a new set of social structures. For those new social structures to survive, they had to destroy existing social structures, which is what led to the destruction of temples. I don't think anybody, and again, I think we look at colonialism very differently, right? When Christopher Columbus left to search India. This, by the way, also you should Google it up, right? It's called the letter of original voyage, or letter of first voyage. So Columbus wrote a letter to the king and queen saying, listen, I want your, like you write to a seed capital or a venture fund, right? A venture capitalist. So he wrote a letter saying, why do I need money to go on this quest, right? People try to say कि नहीं, he was trying to spread the word of the Lord, कि वो क्रिश्चियनिटी स्प्रेड कर रहा था. दैट्स नॉट ट्रू एट ऑल इन हिज ओन वर्ड्स. ये उसके बारे में बाद में नैरेटिव बनाया गया है. उस चिट्ठी में 13 बार द वर्ड गोल्ड इज यूज्ड, सोना. एक बार द वर्ड लॉर्ड और गॉड इज यूज्ड. तो ही वाज बेसिकली लुकिंग फॉर मनी इन द नेम ऑफ गॉड. एग्जैक्टली, व्हिच ही हिमसेल्फ हैज सेड इन द फंड रेजिंग रिक्वेस्ट. जैसे लोन एप्लीकेशन होता है, उसने एप्लीकेशन दिया था किंग और क्वीन को. उस चिट्ठी की ओरिजिनल कॉपी अवेलेबल है म्यूजियम में. गूगल इमेजेस पे जाके आप सर्च कर सकते हो. तो क्रिस्टोफर कोलंबस खुद बोल रहा है कि बॉस, मैं एक्चुअली सोना ढूंढने जाना चाह रहा हूं. आपकी मीडिया वालों ने कर दिया कि नहीं जी, ये तो मतलब he wanted to tell people about the word of God. That's how narratives are built, and that's how we buy bullshit narratives. बट क्या वो हिंदुइज्म के साथ नहीं होता? मतलब अगर आप हिंदू टेम्पल्स देखें, बहुत मेजोरिटी इसके स्टेट कंट्रोल भी है, स्पेशली इन साउथ इंडिया. Absolutely. जो कंप्लीटली अगेंस्ट रहते हैं हिंदुइज्म के. करेक्ट. वो बिल्कुल एकदम है ही नहीं उस फेवर में कि वहां पे नहीं है कुछ. वहां पे आपको हिंदू टेम्पल्स में जितना भी डोनेशन आ रहा है वो आपको चाहिए वहां पे, वो स्टेट में जाएगा. सो इस मुद्दे पे मैं बहुत लेफ्टिस्ट हूँ. आई एम सीरियसली लेफ्टिस्ट व्हेन इट कम्स टू दिस इश्यू. राइट. आई बिलीव इन इक्वल राइट्स. जो हक किसी भी धर्म का है वो सब धर्म का होना चाहिए इक्वली. राइट. जो प्रॉपर्टी एक धर्म होल्ड कर सकता है वो दूसरा धर्म भी होल्ड कर सकता है, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ. राइट. सो इन अ सेक्युलर कंट्री, सेक्युलरिज्म का मतलब क्या है? कि एवरीबडी विल बी ट्रीटेड इक्वली. In a secular country, if one set of religious institutions can be owned by individuals, another set can be owned by societies, communities, etc., a third set, why should it be owned by the government? आप समानता लाओ ना सब में, आप equality लाओ. Right? If you can own property, like you come from Kashmir, right? Yeah. What was done with Kashmiri women? Right? You cannot own Kashmiri Pandit women you are talking about? I mean, you cannot own property. Why? Why are women inferior? Before Article 370 revocation. Yeah, of course. I'm talking about the original. Same thing with us. अगर या तो आप बोल दो कि बहुत सारे रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस जो है वो सरकार ओन करेगी, सरकार चलाएगी. All places you can pray. और you say कि नहीं जी, उसको कम्युनिटी चलाएगी, कम्युनिटी ओन करेगी. In a secular country, there is no space for religion-based differentiation. Right? It is institutionalized bigotry to say that there is a different set of rules for each religion. But what if अगर एक religion ने community बनाई मंदिर के लिए, मस्जिद के लिए, जो churches है उनके लिए, तो वहाँ पे तो corruption होने के बहुत ज़्यादा chances है. तो उसके लिए रूल लाओ. corruption तो हर जगह होने के chances हैं. So you bring a common set of rules. आप audit mechanism वहाँ पे लेके आओ, आप reporting लेके आओ. Right? You know what we say about corporates, let's say, right? Yeah. There are chances of fraud everywhere. You build mechanisms for that. You build audit. You build punishment. You do all those things. Same चीज़ आप वहाँ पे भी कर दो. Right? Why? Just because you see, and this is a separate but connected but unconnected topic. Just because a small percentage of people will be evil doesn't mean you punish everybody else.
Absolutely. Now, if you look at policy making, the big issue in a country, मतलब भारत में सबसे बड़ा mental block क्या issue क्या है? जो progressive देश है, वहाँ पे policy making facilitative है. यहाँ पे policy making जो है, वो prohibitive है. Could you describe this in easier words if people, So that people understand exactly. this? So आप एक किसी सेक्टर का नाम बताइए. Doesn't matter. मंदिर वंदिर छोड़ दीजिए because उसमें अलग layer of complication है. Media. Media, right? कई देशों में मीडिया जो मीडिया हाउसेस हैं या कमर्शियल एस्टेब्लिशमेंट्स हैं, उनकी पॉलिसीज ऐसे बनाई जाती हैं कि हम ज़्यादा कमर्शियल एस्टेब्लिशमेंट्स मीडिया हाउसेस बनाएं, या हमारे जो मीडिया हाउसेस हैं उनको इंटरनेशनलाइज कैसे किया जाए, कि अगर आप स्काई न्यूज़ एक देश में देख रहे हो तो वो 10 देशों में कैसे दिखे, 100 देशों में कैसे दिखे. पॉलिसीज आर मेड टू फैसिलिटेट द ग्रोथ. भारत में पॉलिसीज आर मेड टू पुलिस, कि अगर आप मीडिया हाउस बना रहे हो, पहले आप 50 फॉर्म बनाओगे, फिर हम आपका कंटेंट देखेंगे, फिर आपको येस नो बोलेंगे, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, राइट. तो मतलब so what happens unfortunately, and it's not just about religious institutions, businesses, anything like that, right? भारत में assumption, ये historically बात कर रहा हूँ, things have changed a lot right now, especially over the last 2-3 years where a lot of archaic laws have been removed. भारत में assumption ये होता था कि आप चोर हो और आपको पकड़ने के लिए, आप एक को पकड़ने के लिए मैं 99 लोगों पे ज़्यादा रेगुलेशन डाल दूंगा ताकि आप हाथ से ना निकल जाओ. दूसरे देशों में assumption ये है कि 99 लोग तो बढ़िया हैं, एक चोर है तो उनको प्रोत्साहन दो जो 99 हैं. इस एक चोर को पकड़ने के लिए आप मैकेनिज्म बनाओ. यहाँ पे हमारा स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू इज कि नहीं सभी चोर हैं, राइट. आई मीन लुक एट हाउ वी लुक एट बिजनेस. And again, it goes back to social structure, right? And this was a very interesting conversation I was having actually on stage with a friend of mine, Gautam Chikarmani. Yeah. And this was also based on very interesting presentation that Monica had made, right? As a nation, what are we glorifying and what are we vilifying? हम किसको हीरो मानते हैं, किसको विलन मानते हैं, राइट? हीरो जी वही है जो गरीब है, जो लाचार है, वो हीरो है. वो हमारी फिल्में देख लो हिस्टोरिकली, राइट. मिडिल क्लास लड़का आएगा, बनेगा मिडिल क्लास नहीं, मिडिल क्लास में तो आप डिस्क्वालीफाई हो गए जी. गरीब आएगा और कुछ बड़ा बनेगा. बड़ा भी नहीं बनेगा. हाँ, वो बड़ा बन जाए तो चलो अच्छी बात है. जो बड़ा बन जाता है वो दीवार का अमिताभ बच्चन बन जाता है और वो विलन बन जाता है. वाओ. ठीक है. जो छोटा रहता है वो बोलता है कि मेरे पास ना घर है, ना नौकर है, ना गाड़ी है, बट मेरे पास जी माँ है, राइट. And that is what we have done. Look at what we have done. Across history, any wealth creator is seen as a villain. जो पैसा कमा रहा है वो विलेन है. इंडिया में तो यस. करेक्ट. आप ठाकुर हो, आप सेठ हो, हाँ. So 60s, 70s, 80s, राइट. और हीरो कौन है? आप पोर्ट में मजदूर हो, राइट. या आपके पास नौकरी ही नहीं है तो तब तो आप सबसे बड़े हीरो हो, राइट. क्यों? बिकॉज यू आर ए विक्टिम ऑफ सोसाइटी. Right, you are entitled to a job. Nobody's given you a job. Look at, I mean, I'll tell you, institutionalized victimhood देखो boss, और institutionalized heroism, which should not coexist together. अमिताभ बच्चन जी की वो फिल्म आई थी कुली, उसमें एक गाना था, सारी दुनिया का बोझ हम उठाते हैं, लोग आते हैं, लोग जाते हैं, हम यही के यही खड़े रह जाते हैं. That was literally the lyrics. अगर मुझे गाना था तो मैं गा देता, राइट. तो ये बंदा स्टेशन पे खड़ा हुआ है और उसकी लाइन ये है कि सारी दुनिया का बोझ हम उठाते हैं, लोग आते हैं, लोग जाते हैं, हम यही के यही खड़े रह जाते हैं. और इसको हम हीरो मानते थे. सोचो देश कहाँ पे था, राइट. और उस फिल्म में विलेन देखो, विलेन गाड़ी चलाता है, बड़े से बंगले में रहता है, पिन सूट पहनता है. एग्जैक्टली, राइट. लुक एट व्हाट वैल्यूज वी आर सपोर्टिंग एंड व्हाट वैल्यूज वी आर रिजेक्टिंग. That change has gotten institutionalized into law, where every wealth creator is supposed to be a fraud, right? That is changing only now, and when I say now, we're literally in the middle of that change, and this will take time to change. How is that changing? कि एक जो अमीर इंसान है वो विलन नहीं है. So I think people are getting ambitious. जो demographic dividend की बात मोदी जी करते हैं, everybody wants to be ambitious. Everybody wants to make a lot of money. There is no shame or guilt around money anymore.
Yeah. राइट ये सब जो नेगेटिव इमोशनल एट्रीब्यूट्स पैसे के साथ एसोसिएट किए जाते थे वो नहीं है प्लस लोगों के पास आज अपॉर्चुनिटी है राइट देश जो है वो प्रगति के पथ पे ऑलरेडी चल चुका है अब लोग बोल रहे हैं कि यार देश चल चुका है मैं क्यों ना चलूं राइट सो अ लॉट ऑफ इट इज चेंजिंग देन ऑफ कोर्स देयर इज अ लॉट ऑफ वेस्टर्न इन्फ्लुएंस राइट सो पीपल आर सेइंग कि बस because we are way more self-assured now. In fact, I have a deeper answer for this if you don't mind. For this. For this same question, right? Ki why do you think it is happening now? You see, I believe as a nation, we have suffered collective PTSD. In generational trauma. Yeah, intergenerational trauma is a reality. For multiple generations, for multiple centuries, right? आपको ये नहीं पता था कि बस मैं जीऊंगा या मरूंगा. क्योंकि आपके ऊपर पहले आपके ऊपर मुगल्स आए फिर आपके पास ब्रिटिशर्स आए करेक्ट तो ये सब आपके ऊपर रहे करेक्ट अब क्या होता है साइकोलॉजिकल लेवल पे ही होता है कि ये बस यू कांट ओन एनीथिंग यू कांट प्रोग्रेस यू आर ऑलवेज डिपेंडेंट ऑन समबडी एल्सेस ग्रेस टू इवन लेट यू लिव राइट बी व्हाट इज हैपनिंग एट अ फिजियोलॉजिकल लेवल साइकोलॉजिकल छोड़ दो डेली आपका कॉर्टिसोल हाई है राइट यू आर क्रिएटिंग सो मच कॉर्टिसोल दैट इट You see, there is a reason why Indians are fat. There is a physiological reason which is rooted in colonialism. Look at most colonial countries. The rates of obesity there increase post-colonialism. And there are anthropological reasons for it. There are sociological reasons for it. There are psychological reasons for it. Right? Now, as a nation, we were literally traumatized in ways we cannot imagine. You know, men were not safe in different ways, women were not safe in different ways, children were not safe in their own way, right? So you've lived in constant fear, constant trauma. That trauma takes time to purge from your system, right? If I have lived under constant threat, constant slander, constant defamation, right, constant nagging, then whatever cortisol I have built up as a human being will take a couple of years to purge. Similarly, the same for a society, same for a civilization. If the civilization has collectively lived under trauma for hundreds and hundreds and hundreds of years, it will take time to purge. That purging has happened now, post 1947, post 1991, and then post 2014. I think these were the three watershed moments for us as a nation. एक जब हम लोग को पेपर पे इंडिपेंडेंस मिली, दूसरा जब हमको फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस मिली अंडर नरसिम्हा राव जी इन 1991, तीसरा हमको अपनी मेंटालिटी से जब इंडिपेंडेंस मिली 2014 में. द पॉलिटिकल शिफ्ट वाज ओनली अ रिप्रेजेंटेशन ऑफ अ सीस्मिक शिफ्ट दैट वाज हैपनिंग इन पीपल्स माइंड्स. सो नाउ वी डोंट लिव अंडर ट्रॉमा, राइट? अगर मैं ट्रॉमा का मरीज हूँ, अगर मुझे PTSD है, तो मुझे रोड में निकलने में डर लगेगा कि यार कोई गाड़ी मुझे इधर से मार देगी, राइट? मुझे आपसे बात करने में डर लगेगा कि यार आपने मुझे जज कर लिया तो क्या होगा. मुझे नौकरी में इंटरव्यू देने में मुझे डर लगेगा कि यार क्या हो, मैं सेलेक्ट होऊंगा तो क्या, नहीं होऊंगा तो क्या. आई विल डू दिस ओनली इफ आई एम स्टिल सफरिंग ट्रॉमा, राइट? व्हेन आई एक्चुअली पर्ज द ट्रॉमा, आई विल नॉट सफर ऑल ऑफ दैट. मैं आपसे खुल के बात करूंगा, मैं रोड पे दौड़ूंगा, मैं नौकरी पे जाके बढ़िया से इंटरव्यू दूंगा कॉन्फिडेंस के साथ. ठीक है यार, आप मुझे नौकरी नहीं दोगे, कोई और दे देगा. I think that is the case with the Gen Z, you say. Exactly. Or Gen Alpha. Gen Z, Gen Alpha. Yeah. So they are pretty much confident that they can do anything. हम freelance कर लेंगे, हम startup कर लेंगे, Correct. हम कुछ ना कुछ कर लेंगे, but हम survive कर लेंगे. I think that is the case, and I think Gen Z as a parenting would be a whole different thing altogether to see. But in general इसको देख के ऐसा लगता है कि ये सिक्योरिटी का जो केस है ना, दैट यू वांट सिक्योरिटी, आई थिंक जेन ज़ी एट द मोमेंट इज नॉट चेजिंग दैट. फॉर अ जेन ज़ी इट्स मच मोर इम्पॉर्टेंट कि मैं जिंदगी में कुछ अलग कर लूँ, एम्बिशियस कर लूँ. इवन इफ आई एम डूइंग अ जॉब, side by side I want to do something else. Side by side maybe I want to invest or I want to be part of something else, so that I know कि वो validation इतनी, क्योंकि comfortable हो गए ना, there is no fight to have a roof on your head या फिर खाना चाहिए, सब मिल गया, Zomato ने और easy कर दिया. So what you want now is you want
just gratification that you are a very extraordinary being. So मैं आपको बताऊं कि why your generation or the younger generation today Yeah. doesn't care about safety as much. Hmm. Right? Basic खाने की सेफ्टी, नौकरी की सेफ्टी, घर की सेफ्टी. Why? Because those are things you guys can take for granted. वो तो हो ही जाएगा is the thinking generally. Yeah. Right? I think the current generations of Bharatiyas don't recognize that their life is bomb. It really is super bomb. Right? And I know I'm using, as an old guy, using lingo of this generation, but the kind of things that people take for granted today are things that even in my generation, right, we could not even imagine of, right? And I think the most significant change भारत में जो हुआ है वो पिछले 20-25 सालों में हुआ है. 91 में लिबरलाइजेशन हुआ. लिबरलाइजेशन के बाद जब फैक्ट्रीज आई, बैंक्स आई, वो तो उसको बनने में 10 साल लगा. उसके बाद से दे स्टार्ट, तो यू नो द सीड्स ऑफ लिबरलाइजेशन grew into a tree. That tree took 10 years to grow. The fruits of it started coming only in early 2000s. आप 98, 99 की लाइफ देखो और आज की लाइफ देखो, it's a world apart, right? Therefore, people are, a lot of people are very negative about the current generation. कह रहे ये तो ऐसे है वैसे. I am not. भाई they're chasing higher order stuff. Right? People say अरे किसी को तो नौकरी नहीं करनी है, लोगों को तो इन्फ्लुएंसर, पॉडकास्टर बनना है. Right? Direct target. I know, and which is why I'm saying this. And I tell them कि भाई जो रिस्क लेने का गुदा आप में नहीं था, वो इस लड़के में है. आपको शर्म आनी चाहिए. In this case, मुझे शर्म आनी चाहिए कि I don't have the risk taking capacity that you do. Our generation does not have the risk taking capacity that you do. Why should you not take risk? जब पता है empirically कि रिस्क और रिटर्न aligned होते हैं. जितना ज़्यादा रिस्क लो उतना ज़्यादा रिटर्न मिलता है आपको, राइट? अगर आज की जनरेशन वो रिस्क ले रही है, वाई शुड द ओल्डर जनरेशन बी नेगेटिव टुवर्ड्स इट? वी शुड बी सेलिब्रेटिंग इट. वी शुड हैव फोमो कि हम क्यों नहीं कर रहे, हम क्यों नहीं कर रहे, राइट? एंड एट सम पॉइंट मे बी वी आर इनसिक्योर. हमें पता है कि हम नहीं कर पाएंगे जो आज का लौंडा कर रहा है, राइट? तो इंस्टेड ऑफ एक्सेप्टिंग आवर ओन इनसिक्योरिटी, इंस्टेड ऑफ एक्सेप्टिंग आवर, मतलब हमें कमी एक्सेप्ट करने के बजाय हम अगली जनरेशन की तरफ नेगेटिवली देखते हैं. दैट इज अ प्रॉब्लम. Certainly it is. And with that problem being there, एक और चीज is very prevalent कि आज भी नहीं, I think millennials also used to do this, कि बैठना है यहाँ पे, पढ़ना है, सब करना है, उसके बाद बाहर जाना है. I want to be in US, I want to be in a European nation or in Australia or elsewhere. I want to settle there और मैं वहाँ पे अपना business करूँगा. I mean, you have a Arvind Srinivas making Perplexity in US, in California, Mountain View, but not in India, in Bangalore or in Gurgaon or Mumbai, wherever. Yeah. Why do you think Indians prefer to go outside? कि हम US में settle हो जाएंगे, हम कहीं बाहर यूरोपियन नेशन में सेटल हो जाएंगे, and then eventually we will do something big and not settle in India. So I think there are 2-3 factors to it, and again people are very negative about Bharatiyas that make that choice. I had made that choice. Yeah. ठीक है. I stayed outside of India for almost 20 years, and I've come back a year and a half ago, right? Some of those choices are driven by purely infrastructure, physical infrastructure. Cleaner air, broader roads, etc., etc. Now, why does that happen? Because of the Valeripolis circle, which I'll come to in a bit. The second, there was a reality कि economic infrastructure was also better. Interacting with banks was easier at a point of time. Getting funding for your startup was easier. Getting buyers was easier, etc., etc. In US, UK, Western Europe, right? इसको मैं आपको लेट मी फ्लिप इट अराउंड, राइट? अगर आज की डेट पे आपको बॉलीवुड में हीरो बनना है, आप बढ़िया दिखते हो तो हो सकता है आपका एम्बिशन हो कि मैं बॉलीवुड में हीरो बन जाऊँ. यहाँ बैठ के तो आप बन नहीं सकते. आप बॉम्बे जाओगे. व्हाई शुड समबडी से कह रहे यार ये ही इज डिसलॉयल टुवर्ड्स दिल्ली, ही इज गॉन अवे टू बॉम्बे, राइट? आप मुंबई जा रहे हो अगर, तो आप इसलिए जा रहे हो कि मुंबई में जो हो सकता है वो दिल्ली में नहीं हो सकता. एट वन पॉइंट दैट वाज ट्रू अबाउट भारत एज वेल. Today, I don't think that is wholly true. इसलिए मैं भी वापस भारत आया हूँ. क्योंकि भारत, I'm going long on India, right? As we say in our investing language, right?
भारत जिस स्टेज ऑफ ग्रोथ पे है वो दुनिया में कहीं एग्जिस्ट नहीं करती आज की डेट में. सो लोग वापस भी आ रहे हैं. नाउ अगेन माय बिग क्वेश्चन इज कि व्हाई आर वी इनसिक्योर टू से कि यार उसने वहां कंपनी शुरू की, उसने वहां कंपनी शुरू की, वहां क्यों चला गया. यार जो गया वो गया. हमारे पास इतना बड़ा पॉपुलेशन का बेस है, हम क्यों नहीं कहते कि बॉस अगली सिलिकॉन वैली हमें यहाँ बनानी है. राइट. अभी रिसेंटली आई डोंट नो इफ यू कैन नेम ब्रांड्स और नॉट, बट एक बंदा है जो यू नो मॉल्स में, so there's one guy, I don't know where he's from, maybe US, maybe UK. So he's a Caucasian, settled in India now, running a burrito chain in malls. California burrito. California burrito, right? So, your favorite as well, or? Okay. Why not? Yeah, sure. Yeah. So you have the early stages of non-Bharatiyas coming to Bharat to leverage the opportunity here. Yeah. जो आज से 50-60 पहले इक्का दुक्का भारतीय लोग यूएस जाते थे वगैरह वगैरह, या 100 साल पहले जो यूके जाते थे, अभी आपका रिवर्स प्रोसेस शुरू हो चुका है. तो हम ये क्यों बात करते रहते कि यार सुंदर पिचाई वहाँ क्यों गया. राइट. ठीक, वो गया बस. ठीक है, इट वर्कड फॉर हिम, ही वेंट देयर. Because I think उसके टाइम पे तो यहाँ रहा नहीं होगा ना for the infra for Precisely him. my point. Precisely my point. So हम, you know, we like pulling people down, so we pull them down. Yeah. Right. That is our own, you know, that is a part of our own insecurity, let's say. But then there जैसे Mr. Piyush Goyal, the Union Minister for Commerce, also made the statement कि उन्हें directly target करते ही बोल दिया था मिस्टर रमन गुप्ता को ऐसे कि आप तो फूड डिलीवरीज बना रहे हो, ऐसे मेजर प्लेटफॉर्म्स कर रहे हो, लेबर प्लेटफॉर्म्स, ऐसी कुछ टर्म्स उन्होंने यूज़ करी थी. Yeah. कि हम ऐसे मासी चीज़ें बना रहे हैं. Why are we not making semiconductors or things in AI, right? हाँ. How do you personally see that argument? Yeah, look, so I have a very simple view about this particular comment, right? I will not comment on what Piyush Bhai had said. I'll tell you how I look at modern enterprise, right? अब जैसे आप फूड डिलीवरी वाली बात कर रहे हो, फास्ट कॉमर्स, फूड डिलीवरी वगैरह टाइप की चीज़ें हैं, ये प्योरली स्वदेशी इनोवेशन है. दिस डज नॉट एग्जिस्ट एनीवेयर इन द वर्ल्ड. Uber Eats and everything were there. Look at the cost and the penetration of that. यहाँ पे छोले कुलचे वड़ा पाव सिंगल वड़ा ऑर्डर हो रहा है, राइट, और 100 रुपए में कोई आपको आके दे के भी जा रहा है घर पे, राइट. लुक एट व्हाट दैट इज डूइंग. 4.5 लाख लोगों को नौकरी दी है उस सेक्टर ने. 100%. राइट. बी, some of those companies are already listed, a lot of others are going to be listed. So imagine the amount of monetization and value creation that is happening in the stock market or in the corporate world because of them. C, look at a purely Swadeshi innovation model that is being exported today or that can be exported today. Right? आज की डेट पे जो फास्ट कॉमर्स की कंपनीज कर रही हैं, राइट, फास्ट कॉमर्स कहीं एग्जिस्ट नहीं करता. राइट. आप सुबह मंजन कर रहे हो, आपको पता लगा कि यार चाय पत्ती खत्म हो गया, आपने चाय पत्ती बुला ली, चाय पत्ती घर आ गए. नाउ वी कैन डिबेट इट till the cows come home, right? But that is a reality that does not exist anywhere else. उसका पोटेंशियल देखो बॉस, उसको एक्सपोर्ट किया जा सकता है सोशियो इकोनॉमिकली. from a socio economic perspective, there are countries with very similar demographics. Indonesia, Philippines, most of Latin America, Brazil वगैरह अगर आप देखो, Brazil, Venezuela. So Zomato or a Blinkit going in countries like this I would be beneficial. I think our national ambition should be to export our model rather than look at somebody else's model and say कि हमने यहाँ पे कॉपी क्यों नहीं बनाई. There are a whole lot of pure Swadeshi product offerings and more importantly service offerings. We should think about how do we enable these enterprises to become global enterprises. Yeah. Not saying कि let us look at somebody else who had a 20-year advantage over us and say कि हमने वो कॉपी क्यों नहीं किया. राइट. आप अपना नया गाना बनाओ यार, दूसरे ने जो गा दिया उसने तो गा दिया, कब तक उसका गाना गाते रहोगे, इज व्हाट आई फील. एंड आई फील अगेन दिस इज नॉट अबाउट एनी स्पेसिफिक स्टेटमेंट, बट जो ये इमर्जिंग सेक्टर्स 3 चीज़ें क्रिएट कर रहे हैं, लाइक आई सेड 4.5 लाख जॉब्स क्रिएट कर रहा है यार वो सेक्टर, राइट. कंपनीज देयर आर गेटिंग लिस्टेड, दे आर क्रिएटिंग वैल्यू फॉर इन्वेस्टर्स, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली दे आर क्रिएटिंग इनोवेशन. सप्लाई चेन इनोवेशन है ये, right? You know, the largest global companies
in the world can send you stuff in 2 days. Right? Again, I don't want to name brands, but literally the largest e-commerce company saying कि ठीक है आपको 2 दिन बाद मिलेगा जी. वहाँ पे हमारे लोग गए और बोला कि 10 मिनट में मिल जाएगा सर, आप नीचे उतरो ना, हमारा बंदा आ रहा है. अब तो दरवाजे तक ही पहुंच जाते हैं. Exactly. No, I'm just giving you an example. Yeah. And we should be encouraging these models. Now, evolution जो है वो overnight नहीं होता, उसमें टाइम लगता है. जो चीन की बात हम आज कर रहे हैं, चीन को 30 साल लगा यहाँ पहुंचने में. And 30 साल despite not having a democratic structure. Right? So you can do a lot of things if you don't have to deal with public sentiment, public opinions, elections every 5 years, etc., etc. So it's not an apples to apples comparison. Yeah. Right? Democracy is a pressure valve. There is a value for that. The cost that we pay is that processes are slower because you have to take everybody's opinion into point of view. Yeah. Right? What China took 30 years under, almost an autocratic government, right? And then got to at today's stage. India cannot get to in 5 years or 10 years or 15 years. हमको भी समय लगेगा वहाँ पहुँचने में. उसको स्पीड अप करने का काम जो है वो सरकार का है. Right? कि how do you create an ecosystem? How do you create funding mechanisms? How do you encourage risk-taking capacity at a scale where more and more people want to do it and want to do it while sitting here? There are some industries that are where it is happening. E-commerce हो गया, online gaming हो गया. There's a ton of industries where there is make in India and sell in India for Indians. Purely domestic sectors, which is beyond world class today. Regarding that only, right? So we always see that India lost the opportunity for software revolutions or even hardware revolutions. कि वो चीजें बाहर पहले बन गई and then they got here. Correct. But when it comes to gaming, जी. I think it is something that is evolving at the moment, and it is something that is to a large extent also unexplored. To gaming, because you come from that background, hardcore. Why you feel India could be a big leader when it comes to the gaming industry? तो देखिए बॉस, there are 2 elements to any nation becoming a leader. Hard power and soft power. Yeah. Right? The more you have hard power, because hard power is what pays for defense. Hard power is what pays for the military, the weaponry, blah, blah, blah. Soft power, why? Because the acceptance of your idea is what makes you a superpower. Right? Why are we accepting US as a superpower today? Because it is economically strong. Okay, that's hard power. Why else? Because of Hollywood, because of media, because of so on Because and so there forth. is also a feeling that if you will go to US, you will inherit US. Correct. Yeah. And why do you have that feeling? You get that feeling or you make that assumption of US being attractive because of the way US is projected in media, in movies, news, culture, etc., right? Every time there is an attack on America or New York. And even otherwise, yeah. How often do you have you seen in Hollywood movie reference? I'm Yeah, saying. absolutely. So because obviously they have to be victimized first, and then only they become the hero. Yeah, Avengers will save New York first. Yeah, absolutely. No, not New York. They'll not just save New York or the US. They'll save the world. After they're done with saving the world, they will save the multiverse. So like the Earth, there are infinite number of Earths. Yeah. That is what Avengers will save. Right. That is their narrative. So you're like, हाँ यार, ये तो cool है. Same time उन्होंने आके पिक्चर बना दी जय हो, सलाम बॉम्बे, पॉवर्टी पॉर्न, जहाँ आपको लग रहा है कि यार इंडिया तो गरीब है. You see, that's how narrative should be corrected. Now, why do I have faith in gaming? That is our golden opportunity to correct the narrative. That is our golden opportunity to get intel on what are people's preferences, what do they like, what do they dislike, what are they insecure about, what are they attracted to, what are they repelled by. You're talking about all kinds of games, fantasy, video games, all everything. All kinds of games, right? Now, as you said, and I think that's a very astute observation, we missed out on the hardware wave, the software wave, the enterprise solutions wave, and then the social media wave, right? हमने कुछ नहीं किया, बैठे रहे, right? कंज्यूमर बन गए बस और लोगों को डेटा दे दिया. Exactly, लोगों को डेटा दे दिया और उसी सोशल मीडिया पे जाके उसी सोशल मीडिया को गाली दे रहे हैं.
Exactly. हाँ कि बॉस आप लेफ्टिस्ट हो, आप अमेरिकन हो, आप ये हो, आप वो हो. आपने वो गिबली ट्रेंड देखा था? दैट रिसेंटली, नॉट वेरी रिसेंटली बट हुआ था, एंड OpenAI opened it for everyone. Majority of its data came from India. Correct. So they got lots of tons of data from India specifically. Just Absolutely. imagine. And which is what is happening in the gaming world today. Right? There are so many unscrupulous operators existing outside India. Yeah. Right? Who are collecting people's names, bank account detail, Aadhaar card, geolocation, all of that. और लोगों को पता भी नहीं है कि बॉस ये देसी कंपनी नहीं है, रेगुलेटेड नहीं है. राइट कि ये बॉस केमन आइलैंड में है, माल्टा में है, इधर उधर है. तो आई मीन it's seriously dangerous. It is extremely dangerous, right? But that being said, I think the opportunity we have is कि gaming is the future of entertainment anyway. I don't think anybody is debating that. Each generation has wanted more immersive entertainment. पहले ये था कि बॉस मैं जाके पिक्चर हॉल में जो दिखा रहा है वो दिखाऊंगा. फिर ये हुआ कि ठीक है मैं घर पे ही बैठता हूँ यार, कन्वीनियंस के वजह से टीवी में जो दिखा रहा है वो दिखाऊंगा. फिर हुआ कि नहीं यार टीवी एक चीज़ दिखा रहा है, बट अभी केबल टीवी आ गया जिसमें 10 चैनल हैं, 100 चैनल हैं, तो मैं कम से कम चूज़ कर सकता हूँ. फिर OTT आया. OTT ने बोला कि नहीं बॉस, आप केवल घर पे नहीं बैठोगे, आप केवल चूज़ नहीं करोगे, बट मैं टाइमिंग का भी आपको ऑप्शन देता हूँ कि आपको सैटरडे नाइट 6 o'clock का वेट नहीं करना है कि पिक्चर दिखाई जाएगी. जब मन चाहे देख लो. राइट. So people are taking more and more control of their entertainment, of the timing of their entertainment, on the location of their entertainment, on the choice of entertainment. Yeah. Right? It's only a matter of reality where they will want to take more in control, and that will only happen in games. Yeah. And we are seeing a trend. US में अगर आप देखते हो, the gaming industry already, and people don't believe me when I say this, and then I say कि boss please ask ChatGPT or Grok this question, right? Already the gaming industry is bigger than movies plus music combined. Really? In terms of number revenue. Of active players? No, in terms of money, actual just dollars. Right. Why do we not notice it? Because movies we watch collectively. सब लोग थिएटर में जाते हैं, तो मैं जहाँ पे मूवी देख रहा हूँ मुझे पता है कि 400 लोग और देख रहे हैं. बट अगर मैं अपने घर पे वीडियो गेम खेल रहा हूँ, मेरी ही बिल्डिंग में 400 लोग और खेल रहे हैं, मुझे पता नहीं रहेगा. Because consumption is isolated, we don't think of it as a legitimate industry or as a big industry, right? But I think as of 2019 or 2020, gaming is bigger than movies and music put together. Now imagine all of Taylor Swift's concerts, all of Spotify, all of Marvel, Avengers, all of it put together. The gaming industry is already bigger in revenue terms, right? यहाँ पे for some reason भारत में हम लोग बोल रहे हैं बॉस हम वेट करते हैं, देखते हैं क्या होता है. अभी हमको इसको एनकरेज नहीं करना है सेक्टर को, अभी हमको रेगुलेट नहीं करना है, देखते हैं बॉस. राइट. तो वही हो रहा है व्हाट आई वाज टॉकिंग अबाउट अर्ली. पॉलिसी मेकिंग is preventing a sector from going rather than facilitating a sector to grow. Yeah. Right. And which मतलब ये बहुत दुख की बात होगी कि अगर एक और सेक्टर हम चीन को या अमेरिका को कि उनके डोमिनेट करने दे. स्पेशली क्योंकि अगर आप मशीन लर्निंग देखें और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस देखें, उनका पहला यूज केस जो होता है वो गेम्स के अंदर बिल्ड होता है, सिमुलेटेड एनवायरनमेंट्स के अंदर, वर्चुअल रियलिटी के अंदर. जब वहां पे वो काम करता है तब उसको रियल लाइफ में लेके लाते हैं. राइट. सो आई विल गिव यू अ वेरी इंटरेस्टिंग एग्जांपल. देयर इज अ लॉट ऑफ टेक्नोलॉजी, जैसे माइक्रोवेव जिसमें आप अपना खाना गर्म करते हैं. इट वाज फर्स्ट बिल्ड बाय डार्पा फॉर मिलिट्री यूज. Because they had to obviously reheat their food. No, not to reheat their food. It was they thought it could be a weapon. Microwave as a weapon. So microwave technology कि मैंने आपके तरफ वेव मारे और आपका जो ब्रेन है वो पिघल गया. Right. So there was a lot of experiment. The microwave was made for something else altogether. The internet was made for something else altogether. Nobody thought कि people will be reading news or looking at recipes or watching this podcast on the internet. Right? If you look at the history of the internet भी ओरिजिनली जो है मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स ने डिफेंस यूज के लिए बनाया था. उसका यूज केस अभी प्राइवेट लाइफ में आ गया, कमर्शियल लाइफ में आ गया. राइट. नाउ एज वी स्टार्ट लिविंग इन द वर्चुअल वर्ल्ड मोर एंड मोर, राइट, वी हैव टू मेक टेक्नोलॉजीज इन द गेमिंग वर्ल्ड which will then find its use case in some other world.
जो हम उतने डेप्थ में गेमिंग के बारे में सोच ही नहीं रहे हैं, राइट? कि बॉस जब तक आप एक इकोसिस्टम क्रिएट नहीं करोगे और गेम्स नहीं क्रिएट करोगे जिसके लिए लोग एआई टेक्नोलॉजीज बनाएं, कोई रियल लाइफ के लिए उसका यूज केस कहाँ से आएगा, राइट? And again, like exactly as you were saying, I just hope कि we as a nation, like we missed out on the hardware wave, the software wave, the enterprise solution wave, the social media wave, right? My big fear is we will miss out on the gaming wave as well, and therefore the machine learning and the artificial intelligence waves. So, And Anurag, with that, one hardcore thing I want to ask here, like concluding this conversation overall here, sure, sir. right? 21 years old, we said that they are risk takers and everything, right? But कई बार कुछ लोग बहुत ही फालतू का रिस्क ले लेते हैं, not calculated or anything like that. We talked about so many things here: civilization, gaming, machine learning, that the kind of things that India could do. What would be your hardcore solid advice for a 21-year-old starting his career? Let's not say that he is going somewhere. If you as a person would be asked to give this advice to this person, what would that be? Right. I would say 3 things and explain it through negatives rather than positives. Yeah. Be smart, be bold, be aware. What does it mean to be smart? When I say be smart, read up information and see the world as it exists today, not as it exists, as you would like it to exist through narratives, through groups, whatever it is, right? When I say be smart, make yourself so strong that you become क्या बोलते हैं, मतलब दुनिया आपके बिना रह ही ना पाए. इतना पढ़ लो, इतना काम करो, इतना सीखो कि बस you become inevitable to the world, right? I think that you need to be. Second, be bold. What do I mean by be bold? Go, you have life on your side, right? Make some tough choices. And by tough choices, again, if you're smart, those tough choices won't be stupid, right? So make some tough choices, if you have the capability to, right? Do a career which didn't exist in your parents' time, if you want to do a job, right? If you want to do a business, think crazy out of the box. We have $1 billion, makeup brands, right? Yeah. Home delivery brands. But think about where we are as a nation, right? So I think you have to be bold, right? And in our generation, there was a penalty on being bold. Today, there's a huge premium on being bold, right? This is a world of disproportionate payoffs. जहाँ पे आपने X लगाया और 10X मिला आपको, मेहनत के बेसिस पे, दिमाग के बेसिस पे, काम के बेसिस पे. तीसरा, like I said, be aware. When I say be aware, be self-aware. You live in a world which is feeding you misinformation, which is feeding you validation. Therefore, most people are in such a deluded world, right? There's this whole... it's so easy for you to be a narcissist today in a way that you will not even bat an eyelid. Why? Because the world is ready to provide you echo chambers. आपके व्यू का बंदा, देखो हमारे ज़माने में जब हम बेवकूफ़ी करते थे तो 6 फ्रेंड्स रहते थे जो बहुत ही हेट्रोजेनस टाइप के लोग होते थे, राइट? जो आपको बोलते था कि यार बुड़बक टाइप काम कर रहा है, मत कर, राइट? आज क्या है कि आप सोशल मीडिया पे जाओगे, इधर उधर जाओगे, आपको अपना ग्रुप मिल जाएगा जो आपको वैलिडेशन देता रहेगा. आई थिंक आपको कंपटीशन आपका या फिर मोटिवेशन आपके आसपास ही मिल सकती है. एंड ऑनेस्टली आई टेल यू यार, देयर इज नो कंपटीशन. लाइफ इज अ सिंगल प्लेयर गेम. There is no competition. Who is your competition? You are your own competition. Right? Today, there are 50 podcasters. Each of them is helping themselves. Each of them is humming themselves. Yeah. And each of them is hurting themselves. आपने जो अपना mental construct बना दिया, जो delusions आपने accept कर ले, जो reality आपने imagine कर ली, वो आपका competition है. कोई दूसरा podcaster आपका competition नहीं है. क्यों? क्योंकि there is an endless number of viewers today. There is so much demand for any product, for any service, for any content today, that you can make it and it will sell. So I don't believe in a world of competition, right? I believe in a world of endless possibilities. I actually genuinely believe in abundance. What stops you or anybody today is number 3, is where people are not self-aware.
where they like to be misinformed, they like to be disinformed, they like to be deluded, and they like to surround themselves with people who share that delusion. Right? यार नहीं यार आफ्ताब, तुम तो बस डूड आदमी हो, बस यार मैं तो वेट करता हूँ कि सैटरडे तुमसे मिल लूँ. मैंने आपको 4 बार बोला अगले सैटरडे आप मुझे बुला लोगे क्योंकि आपको अच्छा लग रहा है. आई एम नॉट हेल्पिंग यू इन एनी वे. Right? There is this very nice, I'm forgetting this treatise, it is called All Minus One. Okay. You should read it, right? What happens to us, and this is my advice to my own kids, right? How do we select our social circle? How do we select friends? Like, how do you select friends? आपको पार्टी में 6 लोग मिले, how do you select कि यार किससे फिर से मिलो? I think for me personally, work or ambition would be a priority, as in not like वो मैं फेंक रहा हूँ यहाँ पे, but in general, Yeah. if I am coming from marketing world or Sure. a PR world, I would be more inclined to be friends with someone who is coming from the same world. Precisely. Yeah. So, you want friends who are like you. Yeah. Either in your same profession, your same value system, your same food likes, dislikes, religion likes, dislikes, social likes, ye wo. Oh, you like Gossip Girl? I also like Gossip Girl. Oh, wow, you're amazing. Or I'll sit and say, oh, you also love Pudi Dosa? Oh, I also love Pudi Dosa. Come, let's be friends. Right? Now, what happens when that's how we form associations? Each time we make that decision of liking somebody for watching Gossip Girls or liking somebody for Pudi Dosa, by definition, we are eliminating everybody else. Okay? What happens is, over years, you end up surrounding yourself with people who are like you. That is where your growth stops. What you should do, and this is my advice to my own kids, I don't want to preach young children, right? Because मैंने क्या लाइफ में उखाड़ लिया कि मैं किसी को ज्ञान दूंगा. But my advice to my own kids is, look for people who make you uncomfortable. Look for people who challenge you. Even if they are not from your field of Doesn't interest. matter. Even more if they're not from your field. Because they will give you a perspective or a feedback or an input, which none of your own people will give you. Why? Because your people are like you, thinking like you, eating like you, living like you. Right? So, and only when you do that will you have awareness, you know. So, Osho used to have this whole idea कि you should have the ability to view yourself as a third person. You are Aftab, the person. But I can see myself as a third person. Correct. There is also Aftab, the observer. Right. Aftab, the observer, is different from Aftab, the person. Right. And Aftab, the observer, is a good observer only if he is neutrally and without bias viewing Aftab, the person. If you can get to that level, then you don't need to go looking for these friends who will call you out. Right. इसको कहते हैं साक्षी भाव. Right. So third is, you need to observe yourself as you are, not the stories you're telling yourself, not what your friends are telling you, not what you're imagining. The minute you get there, everything else follows. Growth follows, success follows, money follows, love follows, desire follows, attraction follows, friends follow, fame follow, everything. The minute you start observing yourself for who you are. I think this is what a therapist does eventually. He tries to, or she tries to, put you in a place where you can see yourself as a observer. Precisely. Yeah. Yeah. But even there, you know, I have a serious issue with some therapists, I won't say all. Yeah. Look, therapists could either provide you comfort or solutions. A lot of therapists, especially these pop therapist type of people, they provide you comfort instead of solutions. Yeah, that it's okay. It's okay to be who you are. You are a victim of your circumstances. वो तो ना तुम्हारे चाइल्डहुड में तुम्हारे पेरेंट्स ने तुम्हारे साथ गलत कर दिया इसलिए तुम ऐसे हो गए. वो तो ना एक्चुअली ये तुम्हारा बॉस अनफेयर है. Oh my God, I hope you're okay. Yeah. You know, be there. What if you're fat? Eat that pizza and cheese Yeah, cake. no, You but deserve that. That's okay because the universe will see you for who you are. Yeah. Right? Who you imagine you are. Right? You're perfect. You don't need, you know. That is so problematic at so it many is levels. So problematic. I mean, there are ads that tell you are perfect. A good ad should tell you कि भैया you're imperfect. Please work on your imperfections.
right? What is this nonsense ki the universe will reshape itself for you? I mean, how vain is that as an idea? How narcissist is How that? narcissistic is that? Exactly. Yeah. I mean, I know people personally who have no, they don't even recognize when they're being narcissistic in their approach. I want. Yeah. And My I- view, my view, my view. तुम चुप रहो जी, मेरी बात सुनो. Yeah. You know? No, I have encountered them because of podcast. Yeah. Yeah, I mean, and unfortunately, the world is actually not just allowing you to be it, it's actually encouraging you to be it, right? Because there is a certain payoff which comes through being very, selfish in your approach, which should not be the case, but unfortunately it is. Which is why it is all the more important for you to observe yourself through your actions, not through your words. You have to observe what you are doing when you're doing it, not what you think you want to do or would have done had circumstances been different. You know? Yeah. Your choices are you. Your imagination is not you. Delulu is not the Solulu. I think that's the perfect place to end this for legit everything, be it politics, be it like the message for the young people like me. And yeah, thank you so much, Anurag, for being so unfiltered and candid for this. I hope you had a great time. Absolutely, I did. As Papa said, na, वो उसूली क्या जिसकी कोई कीमत ना हो. So unfiltered comes naturally to me because that's how I was brought up. Yeah. But yeah, it was a pleasure talking to you. Thank you. Likewise. Thank you so much for your time. My pleasure.